Noa ra mātou e ʻōpani rātou i te fare pure i teie mahana, nō teie nei tataʻuraʻa hōrue, teie nei faʻanahoraʻa hōrue nui. Terā, nō reira, mātou e haʻamāuruuru ia rātou pāʻatoʻa, nō te mau, noa atu te reira, ʻua ʻiriti hoʻi rātou i te fare pure, e nehenehe mau taʻata atoʻa, te mau mero o te ʻĒtārētia atoʻa, e haere mai nei, nō te haʻamori i te Atua. Mahana mātāmua teie o te tataʻuraʻa hōrue i Havea, mahana faufaʻa atoʻa rā nō te huiraʻa faʻaroʻo a te Vini, te mahana hitu tā tātou e ʻite nei te manaʻo, noa atu te mau faʻatureraʻa, ʻua auraro, ʻua faʻanaho hoʻi tā rātou haʻamoriraʻa i teie pae poʻipoʻi nei. Mau motu, haere tātou i Maupiti i teie pō nō te faʻateniteniraʻa i te fenua Maurua, nā roto i te hīmene, tōna atoʻa rā aoraʻi faʻaʻohipahia i te pua, tāʻaki fīroʻo, e faʻataʻa atoʻa mai tātou i roto i tā tātou veʻa Tahiti. Rā mai faʻaea noa tātou i te ahupoʻo ʻaita te tataʻuraʻa o te hōrue i taui te tereraʻa ʻohipa a te faʻaroʻo a te Vini i te mahana hitu i teie pae poʻipoʻi nei, mahana māʻa hoʻi, fare pure, e ʻere hoʻi te mea tei te piho faʻanahohia nō te feiā mātaʻitaʻi, terā mai te mau haʻapāpūraʻa hōrue atu. Haere mai rātou parau, tāvini, tāvini rā terā. Voilà, terā ia tāʻu haere mai ra. Haʻapāpū rātou, e terā, ʻōpani tā rātou. E ʻere te fare pure i te mea ātea i te vāhi faʻataʻahia nō te feiā mātaʻitaʻi. Noa atu te ʻupaʻupa, haere mai hoʻi teie hui faʻaroʻo i roto i tāna taime haʻamoriraʻa. E tāmata tō rātou e tāmarū, tāmarū paʻi ʻeiaha e pūai roa, ʻeiaha tā mātou pureraʻa e faʻafifi, ā. Nō reira haʻamāuruuru atoʻa nei mātou ia rātou pāʻatoʻa, peretiteni o te tāʻatiraʻa o te hōrue, tae noa atu i te taʻata e haʻapaʻo nei i teie nei vāhi nō te tūʻaro nui, ā. Haere atoʻa mai fārerei mātou i te poʻipoʻi. Nō reira, tē vai ra tō rātou faʻatura atoʻa ia mātou, ā. Nō reira haʻamāuruuru atoʻa nei mātou ia rātou pāʻatoʻa. Noa atu ā ïa e mahana mātāmua atoʻa teie o te tataʻuraʻa, manaʻonaʻoraʻa hoʻi a te tāvana tuhaʻa, te maitaʻi ïa o tōna nūnaʻa. ʻEiaha tō huiraʻatira ʻia fifi. I niʻa i te tereraʻa tō rātou mau pereʻoʻo, i niʻa atoʻa te parau o tā mātou nei pereʻoʻo faraoa, ā? ʻIa haere mai hoʻi nō te mea e mātauhia terā nā tō mātou nei nūnaʻa i ʻō nei i te hopeʻaraʻa o te purōmu, tē vai ra ʻaita tō rātou fauraʻo, ā? Nā teie ïa pereʻoʻo faraoa tā mātou haere mai i ʻō nei, e ʻua ʻāparau hoʻi mātou e te tōmitera teitei, ʻua fāriʻi mai, e haere roa mai hopeʻa i ʻō nei, ā. E nā te parau faʻatiʻa i te aniraʻahia nō te faʻaʻōhieraʻa i te ʻohiparaʻa a teie ʻĒtārētia. E, mea faufaʻa roa, noa atu tē vai ra paʻi tā tātou nei tūʻaro nui, e ʻua ʻite pāʻatoʻa tō te hopeʻa, te faʻanahoraʻa, terā rā, ʻeiaha atoʻa e haʻamaʻiri i te parau nō te pureraʻa, nō te mea, pauroa te mau maitaʻi tā tātou fāriʻi, nō ʻō mai te Atua ra, ē? Nō te ʻoaʻoaraʻa, nō te taʻatoʻaraʻa. Feiā faʻaroʻo, e te feiā atoʻa i roto i tā rātou faʻanahoraʻa, ʻaita te reira e fifi, ʻia ʻitehia hoʻi ra te faʻaturaraʻa, i roto pū i te tahi e te tahi, ē. Te mea hoʻi faʻaroʻohia ai e ʻōpanihia te mau taʻata atoʻa e haere mai i ʻō nei. Nō reira tē vai ra te tahi, tā mātou tuahine, pāpaʻi parau nō te fare ʻoire Vairaʻo, i mai te Teahupoʻo. Nāna te reira e faʻaineine mai, nō reira tē vai ra ia tā mātou parau faʻatiʻa nō te haere mai i ʻō nei. Mātou e tae noa atu nō te pereʻoʻo atoʻa. Nō reira, tē haere mai mātou i te poʻipoʻi, ʻaita te mūtoʻi i faʻaʻohipa rahi roa ia mātou. ʻUa vaiiho ia mātou e haere mai, nō terā paʻi tē haere mai, tē haere mātou i te pureraʻa. Nō reira, haʻamāuruuru atoʻa nei mātou i te mau mūtoʻi atoʻa, tae noa atu i te tāvana atoʻa. Mahana māʻa i muri nei, noa atu ā ïa te tataʻuraʻa, e hoʻi mai ā tō te taʻata pāroita nō te faʻaroʻo a te Vini i ʻō nei, nō tāna ʻohiparaʻa. Rā mai i niʻa atoʻa i te vāhi hōrueraʻa, ʻua tiʻa atoʻa atu te faʻatere hau tiʻaʻau i te ara moana Marike Vino nō te hiʻoraʻa i te mau rāveʻa o tē tuʻuhia i niʻa i teie nei tataʻuraʻa o te heiva nui o te tūʻaro, tā tātou e faʻaroʻo mai i te mau manaʻo. Faʻatere hau farāni Couvenot vahine ē, e 270 rahiraʻa mau mūtoʻi farāni nō te tiʻaʻau, vaiararaʻa ʻia ʻore hōʻē aʻe fifi ʻia tupu i te roaraʻa o te tataʻuraʻa hōrue i te ahupoʻo nei. E ʻitehia rātou i niʻa i te fenua, i niʻa atoʻa ra i te tai, ʻua tono atoʻahia mai te mau faʻehau nō te vaiararaʻa. Te pae poʻipoʻi nei, ʻua ʻoaʻoa atoʻa vau i te haereraʻa e hiʻo i te vāhi hōrueraʻa, tano atu ai te taime e au ʻa haere atu ai, tē haʻamata atoʻa ra tō tātou nei ʻaito farāni ʻo Kauli i tāna tataʻuraʻa, ʻaita roa atu tōʻu manaʻo, ʻoia hoʻi ʻo te ʻoaʻoa i niʻa i te tupu maitaʻiraʻa o teie heiva tūʻaro nui o te hōrue i te ahupoʻo nei. Rā mai hoa here mataʻa e noa atu i te vāhi ʻohiparaʻa i te tuhaʻa nō te ahupoʻo i Atimaono, ʻua faʻanaho atoʻahia te tahi vāhi mātaʻitaʻiraʻa i te tataʻuraʻa o te hōrue, tā te taʻata i ʻāmui atu, faʻanahoraʻa atoʻa nō te faʻananeaneraʻa ia rātou, ʻua tupu atoʻa i te roaraʻa o te mahana nei, nā hōʻē te taʻata tei ʻāmui atu, e tupu ia rātou tō tātou nā pāpaʻi veʻa rarahau mahaʻa, e ʻo Laure Philibert. I Papara, nā hea te taʻata tei tāpapa mai i teie haʻapurororaʻa o te tātaʻuraʻa horue, te tumu a tahi nei ʻohipa mai teie te huru a tupu ai i te fenua nei. On est venu pour supporter les Français et puis, ʻUa haere mai mātou nō te turu i tā tātou mau māʻona, tā tātou iho ra mau ʻaito o te fenua nei. À fond derrière eux. E nō Papara nei au, e ʻua haere mai vau nei nō te mātaʻitaʻi i roto te teata rarahi. E mea au roa, haere mai nei, ʻati mau nō nei. E aha te rāveʻa nō te nūnaʻa ʻia haʻutiʻuti ʻoia i tōna tino, te mau faʻanahonahoraʻa manaʻohia mai e te pū club 2024 i faʻanaho mai, te fā atoʻa nā roto i teie faʻanahoraʻa, ʻo te faʻaʻoaʻoaraʻa i te mau tamariʻi o te mau ʻutuāfare rāpae ʻore i teie mau tūʻaro. Et en fait, ce qu'il faut savoir, c'est qu'on fait venir, Pauroa te mahana e faʻataʻahia hōʻē pereʻoʻo mātaʻitaʻi nō te mau ʻoire atoʻa, nō te mau tamariʻi oraraʻa riʻi heiʻei. Tē vai ra te mau taureʻareʻa, ʻa tahi rā rātou e ʻite ai i te hōʻē pōpō faʻahoro, ʻaore rā te parau nō te vaʻa nei, ʻia hoʻi ana rātou, terā ia te fā tā mātou e hinaʻaro, ʻia ʻite mai te tūʻaro ei hōʻē rāveʻa fārereiraʻa e te tāhōʻē atoʻa. C'est fédérateur, le sport, c'est véhicule de valeur, et c'est avec ça qu'on veut qu'ils repartent de cette journée. Faʻanahoraʻa ʻo tei ʻanaʻanataehia e te mau metua tamariʻi. ʻAita, e mea maitaʻi roa teie mahana, nō pīraʻe mai mātou. Alors, mea ʻoaʻoa roa teie mahana, ʻua faʻataʻa i teie mahana, e mahana haereraʻa mai nō mātou, nō te haere mai i ʻō i haere, faʻanahonahoraʻa tā mātou mau parau tamariʻi i tō mātou quartier. ʻĀreʻa i te pae o te faʻahororaʻa pōpō, ʻua haru mai ʻo Farāni i te fetiʻa ʻauro, ʻoaʻoaraʻa ia nā te peretiteni tāʻatiraʻa faʻahoro pōpō nō Taravao. Et oui, ça crée beaucoup d'émotions, forcément. Pāpū, mea ʻoaʻoa roa teie parau ʻāpī i te mea hoʻi ē, ʻa tahi rā te fenua Farāni i rē mai ē, e mea faʻahiahia te fetiʻa ʻauro. C'est exceptionnel, la médaille d'or. Tūʻaro au atoʻahia i te mau tamariʻi. Mea faʻahiahia roa te mahana, mea haere tamariʻi, haere mai rātou, hauti te ʻohipa faʻahoro pōpō. I te 30 nō Tiurai i Atimaono e hope ai teie mau rautiraʻa, e matara rā i Paʻufaʻi mai te 31 nō Tiurai e tae atu i te 4 nō ʻĀtete. Terā mai nō teie atoʻa mau heiva tūʻaro nui te upoʻo, ʻaore rā i te fenua Farāni atoʻa, tē vai ra te feiā ʻo tei faʻaoti e hōroʻa i tō rātou taime nō te tupu maitaʻiraʻa o teie heivaraʻa. Hōʻē hiʻoraʻa, Noeline Fossan, māʻona nō te ʻautē nō tō tātou nei fenua, ʻo tei amo nei te rama 73 nō Tiunura, ʻāreʻa i Farāni, i roto i teie tūʻaro, ʻua hōroʻa atoʻa ʻoia i tōna nei taime, i te mea ʻua tāpeʻa atoʻahia ʻoia i māʻona, e tautururaʻa hoʻi i te tere maitaʻiraʻa o teie nei mau faʻanahoraʻa. Terā mai tōna mau manaʻo uiuihia e Julien Panafieu. Tē nā ʻō ra ʻo Noeline, tāna tuhaʻa o te fāriʻi, te pāhono i te arataʻiraʻa i te feiā mātaʻitaʻi nō te mau ʻohipa i tupu atu i Versailles. Te reo atoʻa o teie pōtiʻi i te mau maha matahiti atoʻa, ʻia tupu anaʻe te heiva tūʻaro nui, ʻaita ʻoia e ʻere nei. ʻĀpeʻe i te reira, tōna ʻiteraʻa e tupu atoʻa i Pari, ʻua hau i te matahiti tōna faʻataeraʻa i te hōʻē aniraʻa. Faʻaōraʻa i roto i teie faʻanahoraʻa ʻohipa, ʻeiaha ei māʻona, ei vahine tauturu rā. ʻUa ora na ʻōna i te mau faʻaineineraʻa i te mahana ʻua haʻamata te heiva tūʻaro nui, ʻaita atu i tōna reo, te faʻaitoitoraʻa atoʻa i te pupu nō Farāni. Terā mai hoʻi, hau tātou ʻa pau atu ai i te fenua nō Maurua, te tahi atoʻa parau huru nō tātou i te oraraʻa tōtiare o tō tātou nei fenua, teie faʻaearaʻa ʻohipa i te tahua tauraʻa manureva nō Tahiti Faʻaʻā mai te pō Monirē ra, mai te Monirē ra, te tupuraʻa te onoraʻa hoʻi teie o te mahana, e i teie mahana nei ʻua haʻamata, e ʻua tupu te mau tauʻaraʻa parau nā roto i te hau, faʻatereraʻa i te mau tiʻa pupu tuatāpapahia i te huru o te ʻohipa a te mau rave ʻohipa, e te mau vāhi ʻohiparaʻa e ravehia e rātou, i roto i teie mau tuatāpaparaʻa i haere roa i teie pō, ananahi, e pēneiaʻe i roto i te mau tauʻaraʻa parau, mahana Monirē rātou e fārerei faʻahou atu ai. Vaiiho tātou i te oraraʻa tōtiare, faʻaara atu na vau i roto i te ʻōmuaraʻa o tā tātou mau upoʻo parau, Jolie Polynésienne, Maupiti te taraipinu, mau hīmene teie o tā tātou e faʻaroʻo noa na, hīmene pāpaʻihia e Aki Firuʻu, taʻata hīmene mātau maitaʻihia i te fenua Maurua, e i tō tātou atoʻa fenua nei, teie mahana nei tē ora nei ʻoia i tōna fenua, faʻateniteni ihora te parau o Maupiti i roto i tōna aoraʻi, Jessica Doucet, Laure Philibert, Tiarenui Pahuʻiri, Philippon tō tātou, tē fārerei roa atu iāna. Teie te tomoraʻa nō tōna aoraʻi nō te moana, hāmanihia i te puʻa e te pōreho nō te fenua nei, 20 matahiti ʻo Aki i te haʻamataraʻa i te mau paturaʻa, i ʻō nei e ʻaʻamu tō te mau mea atoʻa. Teie mau mauhaʻa tā ʻoe e ʻāʻamu ana tō rātou. E ʻāʻamu ana, nō te mea e tiʻa nei hāmani ʻohipa i te ʻāʻamu, hāmani ʻohipa mai te hōʻē hīmene, parce que ʻua ʻite tāua i te ʻāuparaʻa hīmene atoʻa. Tae noa atu i te tiʻahapa tā i hāmani. E te tahi mau hīmene tāʻu, tei hīmenehia, nā parau e, ʻua tui te roʻo, roto mai pāpaʻi, mea nā e ʻoe i hōʻē hīmene, rave maitaʻi ʻoe, tā ʻoe taʻo, tā ʻoe parau, e tā ʻoe taʻiraʻa pauroa ʻino. Hōʻē ariʻi atoʻa tei hōhoʻa mai te ʻai pāpaʻi te hīmene, pāpaʻi atoʻa te hīmene, ʻua auhia e te taʻata i teie nei, ʻua hāmani mai te puʻeraʻa mai, e ʻua auhia e te taʻata. Tōna auraʻa ra, nā ʻō paʻi tāua e, e pā maitaʻi paʻi tā ʻīrava, nā te taʻata e hiʻo mai te reira, mea rahi te mau parau maitaʻi tei parau mai iāʻu. E tā ʻoe e ʻoaʻoa nei i teie mahana. Hou i te tauatini taʻata tāna e fāriʻi nei i te mau matahiti atoʻa, e tē teʻoteʻo nei ʻo Aki i te faʻaoriori ia rātou, mai te faʻateniteni atoʻa te mau ʻāʻai nō te fenua mauroa. Tā rātou nā ʻōraʻa mai haere mai nei. ʻAita paʻi vau i pohe atu ra, tē ora noa ra, nō reira rātou tē ʻoaʻoa ra. Nā ʻō ra haere mai tē ora noa, ʻeiaha paʻi haere mai, ʻaita vau tō nei, mea, ʻaita paʻi taʻata nō te taʻata ra, ʻeiaha paʻi te ʻohipa. Terā te ʻū nei noa ia vau, nehenehe vau ʻo te haʻamau, te reira vau ʻaita e fifi. Son corps allongé sur une plage, à moitié nue, je la voyais comme une sirène. Taʻata tuiroʻo nō te ʻohipa hīmene, eʻita e maʻirihia iāna i te faʻaʻoto i tāna ʻukurere, nō te faʻaʻiteʻite i te mau hīmene o tāna pāpaʻi. E te tahi mau hīmene tāʻu, tei hīmenehia, nā parau e, ʻua tui te roʻo, roto mai pāpaʻi, mea nā e ʻoe i hōʻē hīmene, rave maitaʻi ʻoe, tā ʻoe taʻo, tā ʻoe parau, e tā ʻoe taʻiraʻa pauroa ʻino. E nō te mea atoʻa, tae noa atu ʻoe i hōroʻa tō ʻoe reo, nō te mea mai te peu tō ʻoe reo mea navenave, e au atoʻa atu ʻoe e te taʻata i te faʻaroʻo e tiʻa i tā ʻoe ʻohipa. 12 rīpene i faʻaharuharuhia e ana i te roaraʻa e 30 matahiti, tei roto ʻoia i te faʻaineineraʻa i tāna rīpene hopeʻa. Jolie Polynésienne, tu es une fleur pour moi, tant attendue. Rā mai, mai Maurua, haere atoʻa tātou i Tuhaʻa Pae i Rimatara, ʻua hope atoʻa te Heiva tō Rimatara, tuhaʻa o te ʻori e toru ia rahiraʻa pupu o te tataʻu e te tumu parau i tāpeʻahia mai i teie matahiti nei, te pape, te puna o te ora, tumu parau māʻitihia mai te tōmite nui ʻova, rē mātāmua i teie heiva nō teie matahiti nei te pupu Haretiʻi, haʻapāpūraʻa hau roa atu, Tauhiti Tauniua Musan te mau hōhoʻa tāvirihia mai, Samuel Ravatua Smith. Māuruuru rahi tō teie feiā ʻori i tā rātou puna pape, tei ʻeiʻei noa ra te nūnaʻa nō Motuaʻura. Ruperupe i māuruuru atoʻahia e te tōmite hiʻopoʻa o teie heiva, tei pupu te rē mātāmua i te pupu tamariʻi Haretiʻi. E haʻamāuruuru atoʻa vau i nā ʻoire e piti, iāʻu, ʻua rē pauroa mātou. ʻUa noaʻa iā mātou i te haʻaputapū te ʻāʻau o tō mātou huiraʻatira. Iāʻu, ʻua rē pauroa mātou. ʻAita rā te faʻaineineraʻa i ʻōhie, e toru noa hepetoma i hōroʻahia i nā pupu toʻotoru, nō te haʻapiʻi i te ʻori e te hīmene, e ʻua tano te mata i te tariʻa o te feiā mātaʻitaʻi. E mea ʻōhie, i te hepetoma faʻaineineraʻa, mea paʻari atoʻa. Paruparu riʻi hoʻi mātou te matahiti, feiā tāʻiri, tā mea ʻua iti mai mātou. ʻAita rā te manaʻo e haʻaparuparu ra, nō terā mea, tē rave ra tātou tā tātou peu, tō tātou hīroʻa tumu, e tā tātou peu tumu. Maitaʻi parau e mea faʻaʻī tā rātou i pae rave i teie nei pō, nā toru, nā pupu o te e toru atoʻa. Toru ʻāruʻi ʻoriraʻa i tārenahia, te pape, te puna o te ora, te tumu parau ia i haruhia mai i te matahiti e te tōmite nui ʻova. Hiʻopoʻahia te mau pupu ʻori i roto i te tuhaʻa o te ʻōteʻa, te ʻaparima, te hivinau, te paoʻa, te tamaroa e te tamahine ʻori roa aʻe, terā rā, i te manaʻo ʻāmui, ʻia ora roahia te faufaʻa tumu. E te heiva, ʻo riro ia e haʻiteraʻa i te mau ʻāʻamu atoʻa, e vai ra i niʻa te reira henua, e te reira henua. Mea faufaʻa roa ʻia tupu noa te heiva. Teie nei rā, ʻia hoa paʻi haʻehaʻa nō roto te heiva, i ʻō i ʻoe i ʻite e te ʻoe parau. I roto tō ʻoe oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Nō reira te poroʻiraʻa ia tāua te feiā ʻāpī. ʻA hano mai, ʻa hano mai. ʻUa hope ia Tiurai i Rimatara, tē tiaʻihia ra teie nūnaʻa i te fārereiraʻa tūʻaro a tō Tuhaʻa Pae, te iriti i te mahana ʻātete i te fenua nō Raʻiātea. Rā mai, nā te heiva tūʻaro e ʻōpani roa i tā tātou veʻa Tahiti i roto maʻa te miti tā tātou mau parau ʻāpī nā roto i te reo farāni, rautihia mai Davidson Bennett nō ʻō nei ananahi pō ā tātou e fārerei faʻahou atu ai, maitaʻi ia tātou i te roaraʻa o te ʻāruʻi parahi. ʻIa ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.